Tuzaan i Pathian bia nan sinah nolh ṭhan ka duhmi cu John Danlinak chung bia si ṭhan lai. Baibal ca ai kenmi kan um si ahcun John Danlinak rak kau dingah kan sawm hna. John thawngṭha John Danlinak chung bia kha tuzaan zongah vun nolh ṭhan ka duhmi a si. Thawngṭha John Danlinak. Tuzaan i ka chim dingmi hi John Danlinak caang khatnak in caang 20 le caang 9, caang 20 le caang 9, caang 30nak tiang nawn a si caah rel awkah a sau deuh i rel loin chim hram ka thawk lai. Thlacamnak ka vun ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, tuzaan zongah sunglawi tein hika hmun ah a kan pumtu ka Pa nangmah na si caah na min thangṭhat ko seh. Kan lung ai lawm tuk. Minung tampi nih na bia ngaih awkah an rel lo lio caan ah le kan Pathian lung na bia ngaihnak in caan hman hi Bawipa a lak a si tiah an ruah lio caan ah na mithiang hna le na fanu le na fapa thinlung chungah rian na ṭuan i na bia ngaih duhnak thinlung na kan pek i caanṭha na kan serpiak i hmunṭha Bawipa lam na kan hruai ca zongah kan lung ai lawm tuk. Na min thangṭha ko seh. Tuzaan tiang lam a kan hruaitu ka Pa nangmah na si. Kan lung ai lawm tuk. Tuzaan zongah ka nu le fapa hika hmun ah na kan pumhmi hna thinlung ah nangmah nih bia na chim ṭhan lai ca zongah na min thangṭha ko seh. Bia a kan ruah tawntu Pathian, biathli a kan theihtertu Bawipa, na min thangṭhat in lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzaan cu Hallelujah timi biafang in ka bia ka thawk lai. Hallelujah ti hi a hlan ahcun UPC ta, AG ta, cun khoi maw CJC ta a hlin deuhmi ta an rak ruah i Baptist lei khel paohpaoh nih hin Hallelujah ti hi kan rak rem deuh ziau lo i kan pawngkam i ummi nih Hallelujah an ti ahhin a ka ti hnawh ti phun khin rak i ruah a si. A hleicem in pastor le Khrihfa upa deacon pawl nih hin Hallelujah biafang theihnak in kan fale an i volhpom ah hin nuam in kan rak theih deuh i Hallelujah timi biafang hi kan hna hin a rak thum hrimhrim lo i biadang pi ah khin kan ruah i mi ta kan rak ruah i sinan Pathian bia kan ram ah hung karh i kan miphun nih Pathian bia tam deuh kan hun theih tikah atu ahcun Hallelujah ti hi zumtu piangthar Pathian dawtnak a theimi ahopaoh kan ta a si kha hun theih a si. Atu ahcun rem lonak a hung um ti lomi hi Pathian nih a bia tampi a kan theihternak in a chuakmi theitlai pakhat a si. Hallelujah ti cu nan hngalh bantukin Hebrew holh a si i Hillel Yahweh timi biafang pahnih fonh in a chuakmi a si. Hillel ti cu to praise ti si. Yahweh ti cu Jehovah Pathian tinak a si. Hallelujah ti cu Jehovah Pathian kha thangṭhat u tinak a si. To praise Jehovah tinak a si. Cucaah Hallelujah ka ti si ahcun Jehovah Pathian hi thangṭhat siseh law na hna a tla maw tiah kan halnak khi si. Hallelujah tiah ka aw ka thlir a si siah cun biahalnak ah ai cang. Amah belte Hallelujah ka ti tu ah khan cun keimah le keimah ca zongah Pathian ka thangṭhatnak a si nain mi hmai ah ka dir i hawi ka ngeih i Hallelujah ka ti siah cun biahalnak ah a cang chih i Jehovah Pathian hi thangṭhat siseh law nang na lung a tling maw tiah biahalnak a si. Cucaah mi zeimaw nih hmai an dir i Hallelujah tiah an kan ti a si siah cun Jehovah Pathian cu thangṭhat siseh na hna tla maw tiah an kan halmi a si caah na hna a tlak siah cun Amen tiah na ti hrimhrim ding a si. Amah belte kei cu Jehovah Pathian loin khua sa khomi ka si i Pathian thatham com ah um in pei um ve ko cu keimah zong keimah tein khua a sa i a cawlcangmi ka si na ti a si siah cun Hallelujah an in ti len zongah khan Amen ti ka hau lo khat ti ti tein dai te khan rak um ding si ko. Sinain. Pathian hi ka zeizong a si, ka zing zong a si, ka chun zong a si, ka zanlei zong a si, ka zeizong vialte ka hram in ka lang in ka dongh tiang hi Pathian loin suimilam caan khat zong a liam kho lomi nunnak chungah ka hlangmi ka si ti na hngalh a si siahcun Hallelujah an in ti sual siahcun Amen ti lo hi a kal thiam lomi biahalnak le bialehnak a si. Leh hau lengmangmi a si ve caah phungchimtu zong nih hin khoimaw biachim awk hngalh lo i hei telh lengmang ding conjunction phun i hman ding kha a si ve hrimhrim lo i amah le a zawn te ah hin hallelujah biafang hi an hman sual a si siahcun amen lungtlinnak hi rak leh ding hi a biapi taktakmi a si ti hi tuzaan ah biahmaisa nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah hmailei ah kan i pumhmi hmai ah hruaitu nih hallelujah an ti hna siahcun Pathian hi ka zeizong a si ti a comi paohpaoh nih amen tiah na umnak te khan a than a din si loin na nun bak khan amen Bawipa tiah na rak ti hrim ding hi kan ṭuanvo a si. Na ti lo a si a si ahcun na rak leh lo a si ahcun Jehovah Pathian loin khua sa kho tukmi a si. Pathian cu kan herh ṭung lo keimah tu in pei ni ni tiang zong cu khua ka sak i ka cawlcang ko cu a timi na si si ahcun amen rak leh lo zong khan ei sese tein rak um ding a si ti hi hmailei ah hallelujah le amen i lehnak kong kha biatawngte biahmaisa vun chim ka duhmi si. Hallelujah. Hallelujah. Si. Hallelujah ti cu Jehovah Pathian kha thangṭhat siseh na lung a tling maw ti si. Jehovah Pathian rilmal thangṭhat ding i lungtlin lo cu tuksum cem a si in ka thei i cucu zumtu vialte nih kan thinlung put a si awk a si ti kha biadonghnak ah tuzaan hi vun chim ka duhmi si. Zan ah Pathian bia kan chimmi cu John dal thumnak caang 16nak kan chim i Pathian nih sermi thil vialte hi a dawt dih ko hna bu ah amah mui keng in a sermi tlakla riangmang in minung a ser i a chungah amah thlarau lila a khumhmi Pathian thaw umnak Pathian thlarau umnak a ser tikah amah mui keng in a sermi minung a kan dawt tuknak le a kan dawt tikah hin kanmah lei a chuakmi dawt kan i phutnak ruang i dawt si loin Pathian nih a kan dawtnak cu amah Pathian hi dawtnak Pathian a si ruangah dawtmi kan sinak kong kha zan ah Pathian bia kan chim i zeimawzat cu kan theih rua tiah ka zumh i Pathian nih a kan dawtnak hi nifate kan ruah tawn lengmangmi a si caah na nu nih an dawtnak he zong tahchunh awk a ṭha lomi si. Na pa nih an dawtnak he zong tahchunh awk a ṭha lomi si. Kan pale nih an kan dawtnak thuthang cu dawttlak kan si chung lawnglawng an kan dawt i chimh kan neih chung lawnglawng dawtmi fale kan si. Kan pale nih an kan dawtnak dawtnak cu ri a ngei i hawikom pakhat le pakhat kan i dawtnak le nu le fa kan i dawtnak cu ri a ngei zungzal i kanmah nih dawt hlawh awk in kan um lo tik paoh ahcun an dawtnak hri kha a cat i an kan daw ti lo, an kan dawtnak kha a kik i dawt lo ram ah karhlan kan i thawk cu kan zate nih kan theihmi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt tikah hin zei bantuk dawtnak in dah kan dawt tiah cun kanmah lei i hlawhnak dawtnak si loin amah Pathian kha dawtnak Pathian a si caah ai thleng bal lomi dawtnak in dawtmi kan si ti hi sualnak i kan tluk lio caan zongah Pathian dawtnak ruat ṭhan in a dawtnak nih kan hrim ṭhan tawn seh ti hi zahan ah Pathian bia kan chimmi a si. Tuzaan i Pathian bia chim ṭhan ka duhmi cu John dal linak kha a si. Zan ah ka chim bantukin John dal khatnak ah John nih Jesuh kong tehte a khanmi cu a hramthawk ah bia a um ee ti. Cu a hramthawk ah timi cu Biakam Hlun chung vialte hi Jesuh hi Pathian nih bia lawnglawng in minung sinah a rak chim. Biakam Hlun zumtu vialte nih hin Pathian nih bia a kamhmi hna bia kha an rak zumh i cu Pathian biakam cu Jesuh a rak si. Caan saupi zumtu nih Pathian biakam bia kha an rak i kaih hnuah a caan a phak tikah bia cu taksa a cang ee ti. Bia cu taksa a hung can tikah a min hodah an sak tiah cun Jesuh ti an sak i Jesuh nih khuaruahhar thil a tuah hmasa bikmi cu lunglawmhnak a sinak langhternak ah ti sawhsawh thawtnak a ngei lomi kha lunglawmhnak a pe khotu mitsur ah dal hnihnak John dal hnihnak ah a thlennak kong kha zahan ah kan langhter i John dal thumnak ah cun Jesuh Jesuh bia rak chimmi cu a zummi paoh caah zungzal nunnak a sinak kha zahan ah kan langhter i tuzaan i chim ṭhan ka duhmi cu cu bia simi pa cu tisa i a can tikah hin tisa na cang i minung lakah a tlonlen tikah a rian biapi bik hi zeidah a si ti hi tuzaan ah hin langhter ka duh i Jesuh bia a rak simi tisa i a hung can tikah kum zeimawzat te kha rianṭuan in a tlong leng i cu rian a ṭuan chungah hin a focus le a rian biapi cemmi le a ruah cemmi le a caan dihlak um in a ṭuanmi le a buaipimi thil hi zeidah an si i a kawlmi le ni ai tlakpimi le khua ai deipimi thil hi zeidah an si ti hi tuzaan ah hin langhter ka duhmi a si. Kannih zong khua kan dei tikah deipi hnawhmi kan ngei ve i zan kan ih lai ah thaizing zeidah ka tuah lai tiah patung upa deuhdeuh paoh nih zan ah khua kan ruat i cu khuaruahnak he ni kan dei i caan hman a si bantukin Jesuh zong hi caan tawite taksa in vawlei i caan a hman ah hin tinhmi nganpi a ngei i limtak duhmi a ngei i zei hi dah a limtakmi a thinlung i a tang cemmi rian a si ti hi tuzaan ah zoh ka duhmi a si. John dal linak in ka thawk lai i John dal linak ah Farasi pawl le cawnpiaktu sayate le Jew mi nih thawngpang an theihmi cu Jesuh nih hin tipil petu John nakin baptisma tam deuh a pek tiah Jesuh min kha a hung lar. Jesuh min kha a hung thang ciammam i Minthang cu an min a than tikah an than ning lengin porh a si bantukin Jesuh zong cu a thang a chiat tikah a thang a chia ngaingai i saram pa tiin a min a thang i zuram pa tiah Jesuh hi chiatnak in a thawng a than lio ahcun saram pa an ti zuram pa tiah Jesuh hi thangchiat a tong i milihchim mihrokhrol tiah Jesuh kha an rak ti i a min a hung thang ciammam i a min a hung than tikah fakpi in a si lo ning tiang a min a hung thang i zeitin a min a hung than tiah cun John nakin Jesuh nih baptisma tam tuk deuh a pek hna tiah thawng a hung thang i asinain amah Jesuh nih hin ahohmanh baptisma a pe bal hna lo i Jesuh zultu nih baptisma a pekmi kha amah min put in thawng a thang ciammam i a min kha a linhsat tuk tikah John cu an upat tukmi a si nain John nakin mi nih an duh deuh John nakin minung tam deuh baptisma pek tiah thawng a than tikah hin Jesuh nih cu a min a thannak hmun cu chuahtak hram ai thawk. Nihin thawngṭha chimtu le pastor le Pathian rianṭuantu tampi he kan i lo lo ngai. Jesuh cu a min a thannak hmun paohpaoh hi a chuahtak. A min a vung than paoh ah le mi nih an duh paoh ah hin a chuahtak peng hna. Cucu Pathian rianṭuantu nih cawn awk a si maw si lo cu nan rak ruah ve lai. Jesuh cu a min a thang tuk i John nih baptisma a peknak nakin Jesuh nih baptisma a pekmi a tam deuh tiah mipi nih Jesuh kha tlat an timh i fuh an timh i a min a than tuk tikah cu a min a thannak hmun cu duhsah tein a chuahtak i Samaria lei ah ahohmanh nih kal an duh lomi Jew mi nih an nautatmi hna, hawikom zong i an duh lomi hna, pakan zong hrawmh an duh lomi hna, ti zong hrawmh an duh lomi hna, tikhor zong hrawmh an duh lomi hna, Samaria miphun lei ah hin Jesuh hi a lu a mer i kalhlang ai thawk. Umkal ai thawk. Kan i evangelist tampi cu minung tampi umnak ah hin kan ngam ngaingai. Hallelujah kan ti i amen tlawmnak ah hin caam hi kan duh hrimhrim lo i mi nih an kan uarnak paoh ah kan caam i an kan uar lonak paoh ah khan zamtak hi kannih thawngṭha chimtu nih kan umtu a si nain anih Jesuh tu cu a min a thannak paoh hi a chuahtak i mi nih an theih lonak hmun paoh ah hin Pathian rianṭuan le thawngṭha chim ai timmi Jesuh a si ti hi biahmaisa John dal linak hi vun ṭawh ta ka duhmi a si. Cu a umnak cun Samaria lei ah cun kal lai thawh i cu Samaria lei a va kalnak cun khoika dah va phak tiah cun Saikar a va phan i Saikar khua ah hin ho tikhor dah rak um tiah cun Jacob tikhor, Jacob nih tikhor a rak huahmi tikhor a va phan i Jesuh cu zakhat ah minung, zakhat ah zakhat in Pathian a si. Jesuh cu Pathian zong a si, minung zong a si ve caah bat a thiammi, thadih a thiammi, tihal rawlṭam a thiammi a si ve caah ke i sau tuk khual a tlawnnak in a tha ba ngaingai i tikhor kam ah caan a hmang i ai din. Cu tikhor kam i ai dinh lio ah cun a zultu pawl kha khuachung ah hei thlah hna i rawl a va cawkter hna i cu rawl a cawk kar ahcun a rian kha fak piin lim ai rak zuam i Jesuh cu a rian a lim khawh nakhnga ding caah a rawl a ṭam zongah hin ai din lo i a ti a hal zongah ai din lo i a rawl ṭam le ti halnak nih a rian lim hi zeitik hmanh ah a dawn in a khanh lo caah a rawl a ṭam a ti a hal lio zongah hin vawlei i ka ṭum hnawhmi rian hi lim lang tiah ti tikhor kam ah cun a ṭhu i Pathian khuakhannak le rianṭuannak kan ti cu Samaria minu kha khua chung in ai thawh i mi an um ti lai lo ti a ruah lio caan ah tikhor ah a rak ra i tikhor a rak rak caan hi nang na Bible ah zeitin dik a ti cu ka hngal lo i kei ka Bible ah cun Suimilam paruk ah tiah a ti. Cu suimilam paruk cu anmah Jew suimilam rel ning in paruk cu kannih ca in suimilam 12 a si. Suimilam 12 chun 12 hrawng ah minu pakhat kha nutung note kha tikhor ah tithan ah a rak ra i Jesuh nih cun a rawl ṭam bu tein a zoh i, Aw Bawipa, na ṭha taktak, ka rawl a ṭam lio le ka ti a hal lio ah hin ka run hnawhmi rian ka ṭuan lai, tiah a ti i Samaria minu cu duhsah tein a rat tikah caang sarihnak na rel si ahcun Jesuh nih a ka a pau i Samaria minu kha zaangfahnak tein din awk ti na ka pe kho hnga maw tiah Jesuh nih Samaria minu kha a hal. Samaria minu nih a zoh i Jew tlangval a si kha a hngalh caah zeiruangah dah Jew tlangval a simi pa nih hin Samaria minu hi din awk ti na ka hal? Jew le Samaria cu hrai zong kan i hrawm ṭung lo, ti zong kan din ti ṭung lo. Hi kan phunglam na hngalh ko bu ah Jew mi nih nek tukmi, thlanglam tukmi kan si bu ah ziah din awk ti na ka hal le tiah a ti. Jesuh nih minu ti a halnak a ruang hi a ti a hal tuk caah a dang a car tuk caah a celh lo i a zultu pawl rat kha a hngah khawh lo caah ti a hal khi si loin a or a khut tuk caah ti a hal khi si loin ti ka hal lai i cu ti ka halnak cun ti kong ka ceihpi lai i a donghnak bik ah nunnak tinung ka pek te lai ti duh in minu kha ti a halnak a ruang a si. Voi tampi cu Pathian nih hin thil a kan hal tawn i rianṭuan hna a kan fial tawn i rianṭuan a kan fial le thil a kan hal hi pek a kan duh ca tu a si. Hallelujah! Jesuh nih minu din awk ti ka pe tiah a halmi hi amah ca si loin ti ka hal lai i ti kong kan ceih lai i a donghnak ah tinung a chungah ka rawn lai ti duhnak he ti a halmi a si. Pathian minung hna Pathian rian kan ṭuan rua tiah na ruat sual maw? A caan ahcun thawhlawmnak kan thlak tikah mihi ka phaisa bak nih hin thlarau tlau a tlaih rua tiah na ruat sual maw? Pathian rian na ṭuan tikah na tha na chuah tikah hin tha na chuahnak nih Bawipa rian a lim rua tiah na ruah sual dara. Bawipa rian hi minung nih zeitik hmanh ah ṭuan khawh si lo. Pathian cu amah le amah ai ṭuanmi Pathian a si. Hallelujah! Bawipa nih rian a ṭuan tikah hin amah le amah rian ai ṭuanmi Pathian a si. Nang le kei kan pek thamtham cu pek a kan duh caah pei peknak caan a kan pek hi a si tawn ko cu ti hi tuzan ah hin chim ka duh i Jesuh nih Samaria minu din awk ti ka pe tiah a halmi hi Jesuh din awk ca amah din awk ca a hal khi si loin ti ka hal lai i kan i hawikom lai i ti kong kan i ceih lai i a donghnak ah a herh bakmi nunnak tinung ka pek lai ti a duh caah ti a i haltermi biakam kaunak caah i hawikomhnak caah minu nih tinung a co a ngeih khawh nakhnga ding caah ti a halnak a ruang a si ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Jesuh nih vawleicung caan tawite a nun chungah hin ai tinh cemmi cu nunnak tinung a ngei lomi nih tinung an ngeih khawh nakhnga hi a rian vialte lak i a buaipi cemmi a rian a si caah minu kha zoh i ti a ngei lomi a si, tinung a ngei lomi si, vawlei ti ah buai i nun tironak ah nun rocarnak ram ah caan saupi kar hlangmi si kha hngalh i hi minu nih a herh bik cemmi cu chawlama zong si lo, sihmanhsehlaw keimah chung a chuakmi tinung hi hi minu nih a herh ti kha hngalh caah tinung a pek khawh nakhnga ding caah Jesuh tu nih hin dinti a hal hmasanak a ruang a si ti hi tuzan ah pakhatnak ah Jesuh nih a buaipimi rian hi a paw a ṭam lio le a ti a hal lio zongah hin ṭuan hram ai thawk i a rian i ai chiahmi cu tinung a ngei lomi hna chung i tinung pek le tinung putter hi a rian a si caah tinung a pek khawh nakhnga ding caah minu kha din awk ti na ka pe kho maw tiah a halnak a ruang a si. Na lung a leng maw? Jesuh hi tisartu si. Ti vialte a ngei zong a ngeitu si. Ti vialte hi amah ta si. Ti vialte hi amah ta si. Amah ta sinak a ruang cu amah sermi lawngte si. Cu amah sermi tisartu, ti vialte a ngei dihtu, ti hna vialte a hram a tlai dihtu Jesuh cu Jakob tikhor kam ah din awk ngei loin a um i cu din awk ngei lo i um lio ah tihal rawlṭam i um lio i minu din ti a halmi hi tinung pek a duh caah a si ti hi na fiang thiam maw ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Samaria minu nih cun Jew tlangval a si cu Jew le Samaria cu i zohnak in an i thei i kanmah Laimi zong kanmah le kanmah hi kan i zoh tikah tam deuh cu kan i thei. Zei miphun dah si ti hi kan hnakhaw le kan hnau le kan luput in kan i hngalh bantukin Jew le Samaria zong hi i zohnak bakin ai theimi an si caah Samaria minu nih Jesuh kha a zoh tikah Jew tlangval a si kha a hngalh i cu Jew tlangval pa nih ti a hal tikah a lau tuk i zeiruangah dah Jew tlangval pa nih hin Samaria minu hi din awk ti na ka hal tiah a ti tikah Jesuh nih caang hlei caang hranak ah tette a khaan i a hun lehmi cu Jesuh nih minu cu a hun leh i Pathian laksawng hi hngal law cun a ti. Pathian nih a lak in a kan pekmi laksawng hi hngal law cu pinah atu hi ti an haltu pa hi mi zeidah a si ti hi hngal law amah tu hi tinung na hngal hnga i amah nih tinung an pek hnga i na chungah tinung a put hnga i na ti a hal ti hnga lo e a ti. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh nih minu sinah hngalhnak a tuahmi cu nihin i pek kan timhmi le kan halmi cu Jacob tikhor chung i ti kha kan hal nain atu i ti an haltu pa hi Pathian laksawng a ngeitu pa si, tinung a ngeitu pa ka si. Keimah hi mi zeidah ka si ti ka hngal law, Pathian laksawng hi zeidah a si ti hngal law, Pathian laksawng kha na ka hal hnga i kan pek hnga i na chungah tinung a put lai i hi hmun ah tithan na hau ti lai lo ee tiah Jesuh nih Pathian laksawng kong kha theihternak tuah hram a thawk. Thawngṭha bia hi kannih hi thawngṭha bia a cawngia i thawngṭha bia a zuartu kan si. Sipuai biafang ka hman si ahcun company pakhat nih thil an ṭho tikah thil an tuah tikah an product kha mipi nih an cawk khawh nakhnga ding caah ti an cawng i a ṭhatnak kong kha mipi sinah chim a si. Hi kan company nih kan chuahmi hi cutluk cun a fek i a man a fawi tiah mipi nih an cawk i an duh khawh nakhnga ding caah company nih thil a chuahmi kha he tiah midawh deuh le mithiam deuh nih khan he tiah cawngia si cu kan zaten kan theihmi si. Jesuh zong nih zeidah a zuar i a cawngia te cun Pathian laksawng a simi nunnak tinung kha minu kha zawh a tim i maw minu tinung ka ngeihmi hi cawk a tlak bakmi a si kawl a tlak bakmi tinung a si caah hi Pathian laksawng tinung hi na duh lo maw tiah cu Samaria misual nu sinah cun Jesuh nih Pathian laksawng kha a cawngia i zawh a timh. Pathian minung hna piangthar vialte hi Pathian laksawng a cawngiatu kan si. Pathian laksawng a cawngiatu kan si. Zeiruangah dah nihin ni kan thawngṭha bia hi mi nih an kan cawk duh lo tiah cun thawngṭha bia a ngeitu hmanh hi duhdim nun kan ngeih lo caah kan thawngṭha bia mi nih an cawk duh lonak si. Kan ngeihmi thawngṭha bia nih hin kanmah hmanh kha kan thleng lo i kan innchungkhar khar ah nun duhdim a chuahpi lo caah mi nih cawk an hnabei sei lonak ruangah a si. Voikhat cu Yathabura ah railway station ah khin pakhat nu hai a zuar i ka hai thlum tuk ee, ka hai thlum tuk ee tiah a zuar. Pumkhat ah cuzat, pumkhat ah cuzat a thlum tuk tiah a hai kha a lu cungah chia i a zuar i a au deuhdeuh, a zuar deuhdeuh, an caw lo deuhdeuh, a au deuhdeuh, an caw lo deuhdeuh. A donghnak ah khi bantuk corner ah khin a va kal i a hai kha a lak i a dawp pakhat a lak a teuh a dawp thlum tuk khan a hai kha a dawp i mi nih a hai kha thlum tuk i a dawp kha an hmuh tikah an va fuh i na hai hin na zuar maw ti an chawnh len zongah chawn hna lo a hai pum dang a lak a teuh a dawp na hai na zuar maw ti zongah chawn hna lo pum dang a lak a teuh i pum thum hrawng a teuh ah khan a pawng ah hin a khai nan khat i a hai cu a zuar dih. Pathian minung hna nih hin hi thawngṭha tinung he kan zuar i kan phawt hna i an rak kan donh lonak a ruang hi teiakhan cu keimah ka si nangmah khan a si. Thawngṭha co cangmi hna nih duhdim nun kan ngeihnak kha nun rocarmi hna nih an kan hmuh khawh lo tikah hngarnak nun pakhat hmanh an ngei lo. Pathian minung hna piangthar hi piangthar lo pawl nih capo an kan sam nan thei maw? Piangthar lo pawl nih piangthar in kan zoh tikah ni chung cun hallelujah lawng a tam i zeihmanh an si hlei lo tiah an kan ti. Kan thawngṭha bia nih kan khaini hmanh a hlonh kho lo. Khaini hlonh kho lo thawngṭha bia cu zeitindah mi nan cawk duh lai? Thawngṭha ka co cang ka piangthar cang ai timi nih na thawngṭha hmanh nih khan na khaini le na kuak hmanh an pu an hlonh piak khawh lo tikah cu khaini hmanh a hlonh kho lomi thawngṭha bia cu mifim deuh nih lak ding an hnabei sei lo. Cucaah cun nihin i kan thawngṭha bia a man lonak a ruang a si. Piangthar vialte hi thawngṭha biatak tinung a zuartu kan si. Mi sinah a phawtu kan si. A thawcia a piatu le a hmuhsaktu ding kan si nain thawngṭha bia kha kanmah ca hmanh ah kan i thawtpi lo i kanmah ca hmanh ah tinung a sinak kha midang sinah kan hmuhsak hna lo tikah midang nih hin kan thawngṭha bia hi an lak lonak a ruang a si. Pathian minung hna, na thawngṭha bia hi na innchungkhar khar caah zeitluk in dah tinung a si? Midang sinah zeitluk in dah na cawngia khawh i zeitluk in dah midang kha na hmuhsak khawh hna? Jesuh nih hin Pathian laksawng cu amah lila kha si. A chung i ummi thlarau kha tinung cu si. Minu kha pek a duh tikah zeitindah ti tiah cun, maw. minu Pathian laksawng hi chimh kan duh i Pathian laksawng hi pek kan duh ve. Pathian laksawng ka ken. Culawng si loin bia an ruahtu le ti an haltu hi na hngalh ahcun tinung a ngeitu ka si caah ka hal law tinung kan pek lai dawkaw tiah ti tinung kha cawmia a tuah i minu tinung na duh lo maw tinung kan pek lai tiah Jesuh nih Pathian laksawng le tinung kong hi Samaria minu sinah duh dingin a cawmia i a poi ngai. Piangthar kan mah ruangah thawngṭha bia hi kan hnelh lengmang na an na pei lung ah sei lo. Thantlang ah voikhat cu camping tuah ka kal i vuangtu lan ding ka si. Vuangtu ah camping tuah ding kan si. Thantlang ah ka riak i ka tlun inn pa nih bia ka halmi cu Vuangtu cu an in sawm le maw na kal hnik? Nangmah lungtho in thla na kal hnik? a ka ti. Aw ka pa an ka sawm i ka va kal ve hnik ko hen cu ka ti. A ka lehmi cu kannih Thantlang cu camping kan duh ti lo. Mi vialte an rawk viar. Aw ka pa, Thantlang hi camping nan duh ti lo ti. Camping tuah hi mi an rawk dih ti. Cu patar pa mithmuh ahcun camping hi mihrawhnak camp ah a hmuh. Mihrawhnak camp i a hmuhnak a ruang cu camping a kaimi kha zarhkhat chung lawng kuak an i phiat i zarhkhat chung lawng zu an i phiat i an nun kha duh nunnak pakhat hmanh um lo tikah tar lungfim thluak le thlarau ah camping hi a min theih zong an duh lo. Hmun tampi ah camping a man ti lo. Nannih hi hika ram nan si ca camping tampi nan va kai rih hi. Hmun tampi ah camping kai an hnabei sei ti lo. Zeiruangah dah camping kai an hnabei sei lo tiah cun thawngṭha theimi hna nih tinung a sinak kha kan i nunpi khawh ti lo tikah tinung a sinak kha a thawt cia midang kan hmuhsak khawh hna lo tikah thawngṭha bia co hi zeihmanh ah an hnabei sei lo. Nanmah pawl rengreng hi a simi zong tampi nan um ko lai. Nan pawng kai chawh dok ka hnar phih hau tampi nan um cu. Nan pawng kai chawh ah hin hnar phih hau tampi nan um. Cucu pei kan si fang tiah. Cucaah tinung kan ngeihmi tinung hi kan fanu le kan fapa hmanh nih an kan hmuhpiak lo ahcun thawngṭha co ding cu a hla. Jesuh nih Pathian laksawng kha Samaria minu nih ka hal seh ti a duh tuk caah Pathian laksawng hi hngal law na ka hal ko hnga. Tinung hi hngal law na ka hal ko hnga. Bia an ruah lengmang tu hi hngal law tinung na hal tinung hi na hal ko hnga tiah ti. Pathian laksawng kong hi cu Samaria minu sinah theihter ai zuam i duhtlak a sinak kong kha he tiah Samaria minu sinah a chim. Piangthar i kan rian cu thawngṭha an hlam cio nakhnga ding ṭuanvo kan ngei. Pathian minung hna, phungchim kan thiam lo hi a poi hrimhrim lo. Phungchim thiam tuk tu hi a poimi si. Phungchim thiam lo hi a poi hrimhrim lo. Amah belte a piangtharmi paohpaoh nih tinung a ngei cangmi, thawngṭha bia a co cangmi kan sinak tu kha midang zong nih pianthar an hnabei a sei khawh ve nakhnga ding caah kan nun in kan langhter a si ahcun cucu thawngṭha bia chim vialte lakah thawngṭha bia chim duh nung cem a si. Samaria minu nih cu bia cu theih tikah Jesuh cu a hun leh ṭhan i, Sayapa, nang cu tidawhnak zeihmanh na ngei ṭung lo, zeitindah tinung cu na ka pek khawh lai? Hi Jakob tikhor hi a thukpi dawkaw. Nangmah hi kan pu Jakob nakin maw mi ngan deuh ah nai ruah i cuticun ti kan pek lai i na ti a hal ti lai lo, na chungah ti a put lai tiah na hei ti thluahmah ko hi. Jakob kan pu tikhor a kan huahpiaktu pa nakin hlah maw ngan deuh ah nai ruah tiah minu nih hin a ser lei in Jesuh kha a biafak khan a hun ti. Jesuh cu a rian duhsah tein a kalpi i caang 13nak ah Jesuh nih minu cu a hun leh i Jakob tikhor chung i ummi ti le Jesuh chung i ummi ti ai lawh lonak kha cuai thlai piak hram a thawk i minu na chimmi hi a hmaan ko. Jakob tikhor chung i ti ummi hi na din a si siahcun na ti a hal ṭhan lai. Sihmanhsehlaw Jesuh chungin a chuakmi ti na din ahcun na ti a hal ti lai lo i na chan chung na chunglei tu hin tinung a put lai tiah a ti. Jakob tikhor chung i ti kha le Jesuh chung i ummi tinung kha Samaria minu kha cuai a thlai piak. Pathian minung hna thawngṭha bia le vawlei thil hna hi cuai na thlai piak ve tawn bal hna maw? Jesuh nih Samaria minu cu Jakob tikhor ti le Jesuh chung i ummi tinung kha cuai a thlai piak i minu Jakob chung i Jakob tikhor chung i ti na din a si siahcun na ti a hal ṭhan peng lai. Na ra ṭhan lengmang lai sihmanhsehlaw keimah chung i ummi tinung na din siahcun na ti zeitik hmanh ah a hal lai lo i nun diriamhnak na ngei lai i na chung tun tinung a put lai tiah Jesuh nih Samaria minu a hal tikah Samaria minu hi khuaruah ai thok. Jesuh nih tikhor tinung a timi hi zeidah a si tiah cun thlarau a rak si. Biakam hlun na zoh siah cun Moses nih ramcar ah Israel mi hna lam a hruai hna i an ti a hal tuk tikah Pathian nih Moses cu nawl a pek in na ṭhengṭhunh kha i lak law na ṭhengṭhunh in lungpi kha sawh a ti i lungpi a sawh a tuk tikah lungpi chungin ti a chuak ciammam i ti kha vuai tein khim tein ramcar ah an din. Cu lungpi chung i a chuakmi ti nih a langhtermi cu Jesuh hi tuk le khenh a si lai i cu tuk le khenh a sinak chungin thlarau tinung a chuah lainak hmelchunhnak kha Moses nih ramcar a rak tuahmi nih khan a rak langhter dih cangmi biatak a si. Paul nih Korin ah a nolh ṭhan i kuatkhat Korin dal 12 caang 13 na rel siah cun kan dihlak te hin piangthar vialte hi pum pakhat i ṭengnge kan si hna i thlarau pakhat nih thlarau baptisma a kan pek i thlarau tinung pakhat kha kan zaten a dingmi kan si tiah Paul nih Korin ah tette a khaan bantukin Thlarau tinung, Jesuh nih tinung na chungah put lai timi hi keimah na ka co i Pathian laksawng na co ti na si siahcun na chungah thlarau nih hmunhma a lak lai. Na ti a hal caan ah tinung ai cang lai. Na rawl a ṭam caan ah na rawl ai cang lai. Na lung a len caan ah hnemtu ai cang lai. Na khuaruah har tikah ruahchannak ai cang lai. Na zeizong vialte a cang hnga dingmi thlarau kan pek lai tiah fianternak hnga ding caah thlarau kha tinung he a tahchunh. Pathian minung hna thlarau a ngeimi cu tiput kan chungah um i kan ti a hal caan ah kan ti ai cang i inn le lo kan herh caan ah kan chung ummi thlarau cu kan zeizong ah ai cang. Tete ka khaan ṭheo tawn i Bawipa ṭhatnak kong le Jesuh ngeih le thlarau ngeih kong he pehtlai in tete ka khaan tawnmi cu khual ka tlawnnak tete ah atu zongah khual hika ka rak rat tikah khual ka tlawnnak ah a caan ahcun ihnak ṭha tete ah ihnak ṭhaṭha ah nan kan ihter. Ihnak ṭhaṭha nan kan ihter tikah ka ruah ti aw ihnak khaan chung ka luh tawn tikah ka tuah hmasa bikmi cu cu ihkhun hram ah khan ka khuk kai bil i thla ka cam. Bawipa ihphah zong lung ah kai ken lo, puan zong lung ah kai ken lo na ka kalnak kip ah ihphah na ka ser piak ka ti. Thla ka cam ta zungzal. Ti nan kan dinhmi hi ti lakah a thaw bik dawh nan kan dinh cu. Nan khua ummi a si khomi ti thaw nan kan dinh. Kannih hna cu Lai lei ah kan ti a hal tikah kan lungri kan i leh i saṭil kan eh i ti ai dilmi zong a dawp kuahmah mi kan si. Kuhlu kan ṭam, kuhlu kan ṭam bu cun saṭil kan eh i ti ummi ah khan kan ban kan i bil i a dawpmi kan si. Cu tluk i saṭil lak i ram ramlak ah khua a sami kan si nain Pathian min in nan sinah kan rat tikah titha vialte lakah a thiang bikmi siapa na ding maw mei hi cu nai maw tiah nan kan halmi hi zei ruangah dah si tiah cun kan chungah thlarau um caah Jesuh um caah Jesuh nan dawtnak kha a sal le a phaw a simi cungah nan langhter caah hi vialte upatnak le dawtnak kan relmi a si. Zeiruangah dah kan kalnak kip ah tidin awk kan ngei i kan kalnak kip ah riahhmun kan ngeih tiah cun kan chung i tinung kha kan herh ning in a put caah nun duhdim kan ngeih hi a si ti hi nan sinah tette khaan ka duhmi si. Pathian minung hna, Jesuh a ngeimi cu kan kalnak kip ah Jesuh hi kan duhmi le kan herhmi kip ah ai cang. Voi tampi ka chim i vun ṭawh ta ka duhmi cu vanlawng cung i rawl ka ei tikah hin ka mitthli hi a tla lengmang. Zeiruang dah vanlawng cung i khual ka tlawn i rawl an kan pek ka mitthli a tlak tiah cun a tanglei ka vun zoh i a sang tuk i a cunglei ka vun zoh i van a si ka hmuh i van ka zuannak zong i Bawipa nih rawl he a ka dawimi ka zoh tikah hin ka celh bak lo i ka mitthli a tla. Thailand ka rak kal ka cu vanlawng ah voi khatnak kai cit si. Tlawmpal kan vung ṭhut ah khin nungak nu nih bizu pante cu vun nam, a vun dirter thulh, a vun nam, a vun dirter thulh. Mah cun chang le a chui tete cu an kan phawt. Me hi a man na si hnga, Farid a si hnga ti cu vanlawng cit bal lo cu. Kei cu lungtler hnabar ngeimi, tlabuk bak i khua sami ka si lo caah Hi vanlawng cu an phawtmi hi a man cawk ding a si si ahcun pasal Thailand ka kal tikah zanriah he ka hei bil te lai i kei cu rawl ṭha ding khomi ka si caah chuncaw cu ei lo tein ka um lai ka ti. Phaisa te cu kai sent. Hloh lo ah cawk ding a si ahcun hloh lo si lai. Sihmanhsehlaw a lak a si sual ahcun a paam tuk lo maw ti lak kar ah khan ah, lungfim cu re a thei ngai. Lungrak fim setsai lo hi vawlei cungah cun a rak nuam. Khua rak tuaktan tuk hi mi rethei bak kan si. A lu ka tuak, a taw ka tuak, a tuaktan tuk hi cu na rak hnok ngai ngai. Ka zoh i mi nih hin an pek cio tik hna ah phaisa an pe maw ti kha ka zoh. Phaisa pe lo bak khan ka hmuh hna. Asinain e lai lei kan ti cu computer hoi khin khalo in an i peknak hoi um hnga maw? System hi kan hngalh lo tuk caah an i peknak ziar kha hngalh loin system rak hngalh lo an i pek ziar ko mi hna kha pek lo i ka ruah sual ahcun ka pang ma lai ti kha ningzah kha le ka duh lo. Ka zoh an pe lo bang e ka ti, zei an biak maw ka ti. Ka zoh a donghnak bik ah zei khom si lo Pharisee dawh si ko ka ti. Ka cabuai cu ka thlak ve i nungak nu nih khan pawng hnuk le a chui te kha a vun ka chiah piak. Phaisa ka hal hnga maw ka ti cangkang lo hin ka zoh i a lan. Ka khing a zam ning cu ka lak i ka lak hlan ah cun ka vun zoh i thalawng kam lei ka ṭhut caah a tang ka vun zoh i a sa taktak. Ee, tu hi van ah pei ka zuan ko hi. Van i ka zuan zongah pei Bawipa nih chang le ti he ka dawi hi ti kha ka hngalh i ka celh bak lo cu pawng hmuk cu pakhat te lawng si. Cu pawng hmuk pakhat te a chui te cu kai thlaih i thla ka cam i Bawipa tlang i ka kai zongah ti he na ka dawi i ka zuan zongah ti he na ka dawi i thli lak i ka kal zongah ti le rawl he ka dawi tu ka pa na min thang tha seh. Ka mit kha ka control le na ka control kho lo i kai lawmh tuk ve ca ka mitthli te khan ril i cu dih cun chang le a chui te cu ka hman. Pathian hi a ṭha kho taktak a si. Nannih cu nan ṭuan ca zongah nan ei men lai. Nan rethei tuk caah khua sami zong nan si men lai. Zingka tein nan thawh caah paw a cawmmi zong nan si men lai. Kei hna hi cu ṭuan lo bak i Bawipa nih cawmmi ka si. Hawi evangelist cu Pathian nih a hman hna nak kong tete an khan tikah khan awk tam tuk an nei. Rawl nan ul Ruahnak ka ngei lo. Thlacammi zong ka si lo. Very simple taktak ka si. Lai lei ka tun ah paoh bia le Bible sawsawh he caan hmangmi ka si. Pathian nih a ka hman lai nak a ruang hi pakhat hmanh chim awk ka ngei lo. Hawi an hman hna nak cu a ruang tampi nan nei. Nan i pumpe, rawl ul bang in thla nan cam, an hman hna nak a ruang tampi nan. Kei cu a vel bak bak in Pathian nih hin a bia he a ka dirtermi ka si. Keimah lei a chuakmi duhnunnak pakhat hmanh um lo. Keimah lei a chuakmi i pumpeknak le thil ti khawhnak le i zuamnak pakhat hmanh um loin a lak le a vel bakin Pathian nih nihin ni tiang a bia he a ka dirtermi ka si ka hmuh tikah hin kei ka rian cu Bawipa kai lawm. Lunglawmhnak chim hi ka kaa in tam cem a chuakmi a si. Zeiruangah dah kai lawmh peng tiah cun ka chungah hin nunnak tinung thlarau um caah cu thlarau nih cun ka herh ning paoh khan lam a ka hruai i inn ka herh ah dornak inn a ka pek i ti ka herh caan ah ti he a ka cawm i cucu nun duhdimnak theitlai ka dimmi hna cu an si. Cu tinung cu Jesuh nih Samaria minu kha ngei ve seh ti kha a duh tuk. Zeicahdah a duh tuk tiah cun Samaria minu hi hlawhhlang nu si. Hlawhhlang nu a sinak cu a tang ah khan a lang i tinung a pek lai ah Jesuh nih bia a halmi cu na va le panga va na va le va au hna ti. Minu nih a lehmi cu va ka ngei lo a ti. Jesuh nih a leh ṭhanmi cu va ka ngei lo na timi a hmaan. Sihmanhsehlaw va panga ngeimi na si. Atu i na umpimi zong hi nan pa taktak si lo. Mi pasal kha na i umpi a si lo si le tlangval ma si maw mi patung khi dik a va chuhtakmi khi si ka thei lo i pa panga he duh paoh in ai thlengmi nu a si caah hi Samaria minu hi hlawhhlang minu si. Phaisa a herh caah a pum in ti a kawl i a pum in rawl a kawlmi a si caah na pum in rawl kawl hlah. Duhdimnak nun hi keimah a um i keimah nih ka ngeihmi laksawng hi na co a si si ahcun na chungah tinung a luang lai i na pum zuar hau ti loin na chungah duhdimnak tinung a put lai a ti i a bo ah le a rianṭuan ning Jesuh nih hmuhpiak tikah tinung pek awk lo ah hin a sia herh tuk i tinung pek na duh maw? Keimah nih hin dawkaw tinung ka ngei tiah a ti. Pathian laksawng le tinung kong hi fak piin Jesuh nih minu sinah a chimnak a ruang a si. Cu tikah minu nih cun a thawh i Jesuh nih tinung kong a vun tahchunhpiak tikah minu nih Jesuh a thawhmi cu caan hleinganak ah sayapa a si ahcun tinung cu ka pe kun law cuticun hika Jakob tikhor ah hin ti than ah ka ra ti lai lo, tinung cu ka pe kun tiah minu nih cun hal hram ai thawk. Jesuh hna i a thluk cemmi hi misual nih Bawipa tinung ka duh tiah kan hal nakin a thlum deuhmi aw hi Jesuh nih a theihmi aw vialte lakah a sunglawi cem a si. Minu nih cun Bawipa sayapa siah cun tinung cu ka pe kun tiah Jesuh nih Cu Jakob tikhor chung i ti ummi le Jesuh chung i ti ummi cu a thlaipiak tikah minu kha fian hram ai thawk i a ka a vun kau i Bawipa tinung cu ka pe tiah a vun hal tikah hin Jesuh hi a diaria tuk ai lawm tuk i Aw, misual nu thinlung ka kau kho i misual nu ka ka kau kho atu cu tinung ka pek cang lai tiah a ti i Jesuh na kho i a thlum cemmi hi misual mi nih Bawipa ka ngaithiam kan ti le na khamhnak ka pe kan ti le na tinung ka duh tiah kan halmi aw nakin a thlum deuhmi aw Pathian hnakhaw ah um ti lo ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi si. Tuzan ah tinung a ngei lomi hna kan um sual maw? Jesuh ai tong rih lomi hna kan um sual maw? Vawlei pumsa duhnak ah a vak i nun a rocar tukmi. mi hna kan um sual maw? Nun a rocar mi vialte hna na ka kha au law ka na ka ang law na thinlung in ka ong law Bawipa tinung ka pe tiah na hal i na ka na pau a si siah cun Jesuh nih tinung a kan pek hrimhrim lai ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi si. Minu nih Bawipa tinung cu ka pe tiah a ti tikah Jesuh nih a lehmi cu tinung pek dingah ready ka si, sihmanhsehlaw na va le va au ta hna law ti. Zeiruangah dah Jesuh nih va le auh hi a fial tiah cun va le loin tinung pek khawh lo a si caah si loin minu kha va ngei lo bantuk tein Jesuh kha bia ruah. Va ngei lo bantuk tein bia ruah tikah Jesuh nih khan a chunglei vialte a hmuh i pa kip he khua sami minu a si kha a hngalh caah na va le va au hna tinak a ruang cu na va le panga ka hmai kha an chuah lo ahcun tinung kan pe kho lo ti khi si loin misual bak a si hi i hngal ta selaw pa kip he a itmi a si hi i thei ta selaw ka hmai ka bak ah misual ka si hi i thei in a sual hi bung ta seh ti a duh caah na va le panga va au hna ti na a ruang a si. Na va le panga va au hna ti tikah Samaria minu nih va ka ngei lo ee ti. Va ka ngei lo ti Jesuh nih a lehmi cu atu i na umpimi pa zong hi na va a si lo. Sihmanhsehlaw nangmah hi va panga a ngeimi na si ti. Hi va panga hi biaknak panga zong si lo. Va panga timi cu va panga bak kha si. Nupa sualnak a tuah pengmi pa kip he khua sami nu ban lo a si. Nu ban lo na si hi nai hngal maw ti kha Jesuh nih a nun a kheu taknak a si. Nan hngalh bantukin tithawl chungin ka tahchunh si ahcun tithawl a khatmi chungah tidang rawn khawh a si bal lo. Ti kan i ken lai i cu ti kan i kenmi chung i tidang rawn kan duh si ahcun kan i ken ciami ti kha kan thlet a hau. Ti thawl thawl khat chungah thawl hnih rawn khawh si bal lo. Thawl thawl khat chungah ti a khah cang hnu ahcun tidang rawn awk a ṭhat ti lo bantukin tidang rawn kan duh ahcun thawl chung um cangmi tithur kha na thlet ta dih hnu lawnglawng ah tithiang a sa ṭhu khawh a si bantukin minu chung i nupa sualnak sualnak vialte kha Jesuh nih thetpiak a timhnak ah na va le panga va au hna tinak a si. Pathian minung hna na chung i tinung um khawh nakhnga ding caah kan i bungh tak a hau, kan i thlet tak a hau. Bawipa misual bak ka si tiah kan sual i kan kal tak hrimhrim lawnglawng ah kan chungah tinung nih a airawl khawh. Hallelujah. Hallelujah. Minung tampi cu nu zong kan duh, Jesuh zong kan duh. Jesuh le nu kan chungah hmunkhat ah hmunhma an la ti kho lo. A cheu cu pa zong kan duh, Jesuh zong kan duh, pa le Jesuh hmunkhat ah kan chungah hmunhma an la kho lo. A cheu cu zu zong kan duh, Jesuh zong kan duh, Jesuh le zu a chungah khua an sa ti kho lo. Cucaah kan chung ummi vialte nun hlun le nun thur hnawm kha kan bungh hnu lawnglawng ah Thlarau Cathiang hi Pathian nih kan chungah a rawn khawh ti hi tuzaan ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi a si. Voi tampi cu vawlei thil hi kenh dih kan duh. Vawlei thil vialte tong dih ṭung i Jesuh he caan hmanṭi kan duh. Jesuh cu vawlei thil he ṭuai khawh si lo i kan sualnak tithur vialte hi kan bungh i Pathian hmaika sual ngaihchihnak he kan kir hnu lawnglawng ah cu sual ngaihchihnak a ngeimi nun lawngah hin thlarau nih hmunhma a lak i kan chungah tinung a luang kho ti hi tuzan ah tinung kan chung i um khawh nakhnga ding caah langhter ka duhmi a si. A tanglei ah Jesuh nih a vun peh ṭhanmi cu minu nih va ka ngei lo a ti tikah minu nih a lehmi cu Jesuh nih va panga na ngei ti a sining kong vialte a vun chim tikah minu nih cun a vale kha vun rel hna i panga an si kha ai kaih i aw annih kha pakhat Nih kha pakhat, nih kha pakhat, nih pa kha pakhat, atu kumpi mi pa hi pakhat, oh, ai kaih ṭung tiah ti. Amah hmanh nih hin va a ngeihmi uzi hi theihset dawh a si lo i Jesuh nih panga na ngei a vun ti khan a vun rel i a tuahmi zan a tuahmi thil ṭha tuk vialte a theitu pa si kha vun hmuh tikah minu nih a thawhmi cu aw nangmah hi prophet na si tiah a hngalh i prophet na si ti a vun hngalh khan a hngalhmi hnihkhat te kha chimh hram ai thawk ve i caang 20 le caang khatnak caang 20 le caang hnihnak minu nih cun a thawh i Maw Jew mi pa, nannih nan pupa hna cu Jerusalem ah Pathian nan bia i kannih Samaria mi cu Gerizim tlang ah Pathian kan bia, tiah a ti i Pathian biaknak kong i a theih hnih khat mi te kha Jesuh kha chimh hram a timh i Jesuh nih a thawhmi cu minu biatak kan chimh, atu hi a caan a ra lio cang i atu hi a phan cang i Jerusalem ah siseh Gerizim tlang ah siseh Pathian biak caan hi a lo cuahmah cang i Pathian cu thlarau a si caah biatak a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak lai caan hi a ra lio i atu hi ai thawk cang ee. Jesuh nih a chimhmi cu minu tinung than caan cu atu hi si. Tinung thannak hmun hi hlan ahcun Jerusalem lawng ah tinung than khawh a si ti an rak ruah. Gerizim lawng ah tinung than khawh si ti an rak ruah i tinung thannak hmun kha Bawipa nih a thlen dih cang i tinung than caan cu atu bak hi si. Thlarau tinung na duh ahcun atu ka hal law thlarau tinung bak kan pek lai tiah Jesuh nih minu kha atu bak hi thlarau tinung than caan a si tiah Jesuh nih minu cu biatak a chim i thlarau le biatak in Pathian biak caan atu hi a si. Cucu Pathian nih a kawlmi biatu taktak a kawlmi cu thlarau le biatak in Pathian a biatu kha a kawl hna tiah Jesuh nih a ti i a chim duhmi cu nihin hi thlarau co caan a si. Thlarau tinung cu na duh maw? Na duh a si ahcun atu hi kan pek lai tiah Jesuh nih a ti i caang 20 le caang nganak ah aw ka theih cang, Messiah a rat tikah cun thil vialte Messiah nih a kan cawnpiak te lai ti kha ka hngalh ee tiah a ti. Jesuh cu I am Mary a vun chimmi cu cu Messiah na timi cu keimah hi ka si tiah a ti. Messiah hi keimah ka si a vun ti bak i Messiah si kha Samaria minu nih a vun hngalh i zumhnak i a vun cohlan bak ah a zultu kha rawl cawk in an ra ṭin. Pathian rianṭuan ning hi aw khuaruahhar taktak si. Zultu pawl rawl cawk an kal le cangka tein Samaria minu a ra i Jesuh nih tinung peknak rian a lim bak sinah a zultu pawl an ra phan colh. Jesuh le Samaria minu bia nih ruah kha zultu nih an hmuh hna tikah an lau tuk. Zeicahtiah cun Jesuh an Bawipa i Samaria minu naite biaruah kha a um bal hrimhrim lomi si. A mak an ti tuk. Sinain hal nih le an hal ngam lo. Zei kong dah nan i ruah ti le an hal ngam lo. Cu tikah minu cu ai thawh i a ti um kha Messiah si a hngalh i Messiah a co le cangka tein ti than i ai thawhmi kha Jacob tikhor than i Jacob tikhor chung i ti a ummi than i ai thawhmi nu nih khan a ti um kha Jacob tikhor kam ah a tantak i Jesuh chung i a luangmi tinung he khuachung ah a kir i mi vialte caah tette ṭha bik ah a cang. Zultu pawl can rai zeidah Jesuh a tuar hnga tiah an ti. Rawl na ei cang lai lo maw an ti. Rawl ka ei cang ee tiah a ti hna. Zeidah cu rawl ei cang cu si hnga aw ti an khuaruahhar i a lehmi cu kei ka rawl cu ka pa duhnak tuah hi ka rawl a si ee. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh a rawl thaw bik cem cu pa duhnak tuah a si. Pa duhnak cu zei dah si tiah cun tinung a ngei lomi mi hna nun i tinung va ruan kha pa duhnak a si i cu pa duhnak tuah cu Jesuh caah rawl vialte lak i a rawl thaw bik a si. Minu cu tithan ah ai thawh nain a kir lei cu taklawng piin a kir. Leng zong ah cun tithan ah khal i a tlak um he ti lo he rak kir cu hruh ngai a si. Tithan ai thawhmi nu si rak kir i ti i put lo cu thil poi ngaingai si. Lenglei ti um kha tantak in a hal ṭhan dingmi ti kha kha nih Israel nu na nun hi a za cang lo maw? Cu hlan na nun kha cu zei bantuk nun zong va ngei ko law atu tan cun Khrih he nan i ton a si ahcun mi vialte caah tette ṭha zongah ma kaw Bawipa nih an hman ko hnga tiah nen ah thazaang peknak zong kan ngei. Pathian cu hman khawh lomi, hman duh lomi minung a ngei lotu Pathian si. Keimah hna hmanh nan hmai ka dir i Pathian bia ka chim ve a si siahcun nang chinchin cu Pathian nih hin zeitluk let tam in dah an hman chinchin lai? Hman khawh lomi a ngei lotu Pathian a si. Jesuh nih vawlei i caan tawite a ton len i a rian ngan cem ai chiahmi cu tinung a ngei lomi hna nih tinung an ngeih i vawlei rocarnak ram i a vaimi hna duhdimnak kawltung i ai su chin lengmangmi hna nun i tinung pek i duhdimnak nun an ngeih khawh nakhnga ding hi Jesuh nih ai tinhmi a si bantukin cu rian ah cun kan caan pe in caan hmang cio hna u sih ti hi Pathian bia chim in ka bia ka donghter. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh.